na baria be sekta ya matatu kurwase county ya Kisii nigo na baye sokiri hiryo kure birengererio byabo igoro yogo konga kubagima nigo boigo baye sabire serikali ya county ya Kisii nsio buraibwa mu governor Paul Simbarati kwango yemeroberio yokoba haba onchureria habwa bakabake hesiro gweterase emeroberio ya empowerment yokoba sira abakonyeke kebogima wikili forenge agotomanya senchira yobwikira abonchureria bakabake kurwasa mu Chibosongo nigo besokirie ero kurwe birengerero byabo igoro yokonga kubogima bagokwana ne Nsoko TV mu basolero nigo abonchureria bwo anakigima bali bakone ebintu ao amana bali ba sector ya matatu nigo batabire buna obogima nigo bwakongire muno abwase batari kwenyorera ekibako lya sobwango obwenge twatwarire obakongo Kenya ye twaroche nga twanyorire omukombosi lakini bono nero tutindekire pi umuchando ura se serikali number 1 umuchanda soberete nchege tutekurira murabone chai ya bantu banyakora siringi 10 abanya biashara buna torega ndobwati choice togochi echogo yatangasunga governor nayo mutangane number 1 tato minto gakyo mugambi nae tusigete na haye tuwaete kirugo maburi otoyetega naro tukuigamira ntagete gukuburi go mugambi yani the city meaning nchirate yora torozali echo ananake nigo bayamachire serikali yensi ya Kenya ensi oburaibwa ye William Samoei Ruto asokorwa chira echio ataranyara gwikirania asekerengo kigoro wetera asmopango ye bottom up egento tukumedi tono gata to umati tabangi na baitu bari bata tunga bottom up bagate bunga chibesa mama mboga ngamba ekuchibesa chibakonye ngamba ekuchibesa mukobondo ndogo bakaleta usena asura ona bangina bajane getano one chimesa muri gereti achire busa batabire bune bintu ao ebya serikali ya Kenya kwanza yali atire buna sha nigo bitarayikirania amagani abo ikiagera nigo ekogania chibeza chinyinge kubwa NHIF yarengeo abu ase baganire NHIF eranigwe torete ire gento gekorokusha sha chinyagitari okogenda gwaserigwa gwatebigwa kanose no mwaka omogima omanya gochaka kurwarigwa abanyagitari bagomete kirase mbana gwakanwa abali muchi university bagomete mbana gwakanwa yani eto kumetinga Kenya kiyeje tore olengana ne serikali ya county ya Kisii inse yo mugabana Simbarati batobabuna ngo chire kobeka chibesa chire chiarenga chibasari echo chirachi gutumika korwe mekobo asaba onchirulia bakabake asomoroberi empowerment nigo bono bayeganire serikali ya county ya Kisii kwango yemeroberio yo elie bakonye nare ko request kabana kagwate baterende chibesa chiga igware go empower bangina babakorere biashara. Why can't you speed up what chibesa echi dende tokorere biashara egera abana bagende gisukuru na rero baseli kuno bara ngakirende tware koganio kuya korwa sore ne MCA chiao chibesa chiga chiche gocha store bwango igarenda bangina twakanira abana baito gisukuru nabo igo nigo banyarako bakoraga emeroberio ya serikali ya Kenya kwanza ya empowerment asikali bagate babuna chibesa echo bakwegwa nigo chire chinke nabo igo kwa nebikundi bikonywe asenjire bwenerete elyo bikonye kem tumemba babangina moko basiringi 20 barabangina 100 babagana 2020 igo muremba babangina aba etera babangina chibesa stage aiga nabamura baito bakoni ebintu okasi baechibesa bikundi mwata babando 10 mwabairwa 50 nabasaya bono nigo basabire serikali chonsi kobenyora asenchira ya bene abwase basabire basirwe bekinie kebogima murai Simbarati nabwate nchira geteiga yogo tunyora bono bunanjega ninsomeretani mo health and production nisekonyole ebintu nkali masike west none chingoko gosebi sonyora basaya gete 510 tomberane tokore gasi na ndutoira nichibesa se county nyatwale koirani lakini in the meantime to are very empowered. We'll appreciate you so much Simbarati. Bono ekere birengerero bya rurwe igoro y'abakorera bo serikali nigo yatigera sabarai ao gokora asaba konyara elego sira abamenya bwo ingo reporteria Nsoko TV kurwa gasobo gatagati mu Chibosongo county ya Kisii Eritariane Wycliffe Orenge.